Tanaw nato na sila guys kung pangit ba sila guys or dili. Dabe. Ang interview ta dere. Interview. A few moments later. Te, nari si Tado. pangit dili. Pangit. Friends, pangit dili. Pangit na. Nakoy pautana pangit dili. Pangit. Pangit. Sige, pangit. Pangit daw siya. Ton, ako'y pangutana ton. Pangit dili. Pangit. Emotional Naman mo pangit diri. Ako nalay gwapo diri. Ten, nako'y pangutana te. Ako to? Oh, ano ka blue? Pangit dili. Tamara. Tama ra? Mm. Sila list ka kong ilo. Ban, ako'y pangutana. Pangit. Yawad. Pangit dili. Pangit. Ha? Gawa dili. Sure. Sorry daw. Bom. Pangit dili. Magito yan. Ha? Ay, Pangit dili ba? Pangit dili. pangit. Pangit dili. Pangit. Pangit. Napura lagi gwapo. Emotional damage. Pangit. Pangit. Para kayo ban.